Peteĩ mba'emombe'u michĩmi. Ajépa. Añepyrũta pe mba'emombe'u raẽ. Ko'ág̃a he'i ajépa Año Internacional de las Lenguas Indígenas he'i. Ha chéngo akóinte ajépa péicha jave ame'ẽse peteĩ mandu'a karai Juan Maidana rehe. Katuetei oime ára ha'e ovende helado hína yvágape San Pedro umívape. Katuetei ha'éngo omboriahumi anga. Péro ojapo va'ekue che ramo g̃uarã la primera novela escrita en guaraní en versos, al estilo Martín Fierro nunga. Ha'e chupe g̃uarã ajapo va'ekue pe omano ramo guare riremi. Ajapo va'ekue peteĩ oho. Omano Juan Maidana, Caña, Mboriahu ha angatágui. Operere kangymi ku guyráicha ha ho'a. Ogue. Ndoryrýiri yvy mamove. Avave noñandúi, mavave nohetũi, ha'e ndoverái ijao. Ha'e ndoverái ipyrũ. Oka'apikuévo ñe'ẽ, ohapyatykuévo tetã, Juan Maidana ningo omano. Upeha ko'ẽme. Iko'ẽ he'õ yvy. Mbyjaita nimbo ra'e. Oñamive hesay. Opa. Ñaĩ. Péva justamente oĩ va'ekue pe libro Ita ha Ñosũpe. 1985 editorial Alcántara opublika va'ekue péva pe aranduka. Ha Perurima che momandu'ave mitã rusu che Che momandu'amíngo peteĩ jey la Ñandejára ha San Pedro oñomongeta hikuái ivainungángo ha'ete oñandeatropellaséva Lucifer he'i. Ha odeclarase ñandéve la guerra he'i. Ha ndéko che rejeroviaha Perú he'i chupe, nde mante ko ehóta eñorairõ ikóntrape he'i. Ha og̃uahẽma katu la kuatia la declaración de guerra. Ha ohóta mante San Pedro oñorairõ la Lucifer kóntrape peteĩ ñu ndetuichávape. Oĩ voi San Pedro ja og̃uahẽma pe ñu mbytépe ha oha'arõ Lucifer upépe, oñemoĩ hasẽ upépe hína. Ha upeichahágui ohecha sapy'a amoĩ oládo ou Perurima. Peru ejumi, ejumína Peru, pya'éna ejumína ápe he'i. Ou hendápe. Ha mba'éiko jepáta he'i chupe, japytapaite Lucifer poguýpe he'i chupe. Ha mba'éreiko? Ha péinako Ñandejára chembou añorairõ hag̃ua Lucifer-ndi, péro la lúchango imba'ekuaavévape hína ha chévo che tavy nunga voi he'i San Pedro upépe. Tranquilo he'i chupe, ani ajepy'apy, tereho jugua che teĩ un litro caña ha aganáta nde la nde guerra he'i chupe. Péa ohóita San Pedro che. Oheka peteĩ bolicho'i upe jai jerére ha Upéi ohechami, Pedro oime oguapy San Pedro rendaguépe ha upéi ohechami amoitĩ mombyry ovã tu kavaju morotĩ ári overapa óro miéma pe isĩ pe nambe ravícho entero de oropa ou henda, henda kavaju. Ha nambe la itraje umíva iporãiterei voi. Ha upeichaháipe ko ohecha Perurima avei ha oñemboja ijypýpe. Ha oguejy mokõivéva la yvýpe, o sea que pe oúva hína Lucifer oguejy pe yvýpe ha omaña porã la Perurima rehe. Ha he'i chupe Lucifer Perúpe, he'i chupe. Ha'e he'i chupe Perurima. He'i chupe. Omaña porãvénte upépe Lucifer Perúre oñembojave hese michĩmi ha he'i chupe. Ha ejupína upéi upéi omaña porã Lucifer Perúre ha he'i chupe Perurima. He'i chupe. Ha aguyjénte. Ha upépe ko omoĩmante isombrero iñakãre karai Lucifer osẽ ojupi kavaju morotĩ'ái oho jeýma hapykuerére. Operde la guerra. Ha oho og̃uahẽ la huvicha rendápe, la Satanás rendápe. Ha mba'éiko mba'etekópa ñasẽ la ñande guerra-pe chupe, ja perde karai Satanás he'i chupe. Ha mba'ére piko he'i chupe, iñarandueterei la aviación la omboúva hikuái la ñorairõva che kóntrape. Ha mba'épe la oikóva he'i chupe, embe'úna che, explikána che he'i chupe. No ha chéko ha'e chupekuéra pe típope he'i, Hay un solo Dios ha'e chupe he'i. Ha ojere he'imi chéve, pero en tres personas he'i voi chéve he'i. Ha upémaramo che aje'e ha'e chupe, hay cinco sacramentos ha'e chupe. Ha ojere he'i chéve, hay diez mandamientos ha opa upépe he'i chéve. Ha avei ndopái, avei michĩmi, pechamíntema, pechamíntema. Ha upéingo avei San Pedro oho avei, ombo'epa chupe Pedro ima oiko avei. Oho avei San Pedro og̃uahẽ yvágape mba'etekópa ñasẽ he'i avei chupe Tito. Ha he'i chupe ñasẽ ñag̃a. Anókena, anókena, jaguevi'imíkena porque ajavy'imi. Ajavy'imi. San Pedro he'i Perurimápe emombe'u chéve mba'eichaitépa la ñagana, porque chéngo arrendía cuenta Kiritópe he'i chupe. Ha ojere Perurima oexplica San Pédrope, he'i chupe, Itavyetereíngo la oúva he'i chupe. Ndoikuaái mba'eve ha'e, mba'ére he'i chupe. Ha oumíngo he'i che ko tavyro he'i, amoinge teĩ che kuã nde revípe he'imi chéve. Ha ojere chupe che amoinge mbohapy che kuã nde revípe he'i chupe. Ha ojeremi ko tavyrai he'i amoinge cinco che kuã nde revípe he'i chéve. Ha che amoinge los diez che kuã amondoro la nde revípe. Oganaite la guerra.